KBC online mungga madat hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni, 2021 ning ngu ai shaning nnan de dep hkap lu saga ai Karai Kasang a chyeju hpe dum shakawn let, dai ni na mungga hku nna, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 9, daw kaji 16 hte 17 hta, Madu Yesu Hkristu tsun ai mungga hpe lakap nna, galai shai ai lam ngu ai ga baw kata, wenyi n-gun lagaw chyawm la ga ngu saw lajin nngai law. Mungga madung chyum daw hpe hti na nngai. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 9, daw kaji 16 hte 17. Palawng ntsa hpe garai n htun ai sumpan achyen hte kadai mung n kaba ga ai. Shing di yang, dai achyen gaw palawng dingsa hpe gang nna, de a je ai hku gaw grau kaba wa ai. Tsabyi nnan hpe mung, shanhpyi ndum nsa hta kadai mung n bang da ga ai. Shing di yang, ndum ni kapaw wa ai hte tsabyi yun mat nna, ndum ni hten mat ma ai. Tsabyi nnan hpe ndum nnan hta bang da ma ai rai nna, dai lahkawng yan a kaja nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, Madu Yesu Hkristu ndai ga shadawn hpe kaning re ai aten, kadai hpe sha-ang nna, hpa rai tsun ai, ngu ai lam hpe anhte Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 9, daw kaji 14 kaw na 17, Marku a laika daw kaba 2, daw kaji 18 kaw na 22, Luka a laika daw kaba 5, daw kaji 33 hte 38 ni hta anhte mu lu re. Ndai chyum daw ni hta, Madu Yesu Hkristu a sape ni lusha n kam ai hpe mu nna, mara shagun ai ni hpe tsun ai lam anhte mu lu na re. Yuda nawku htung hta e lusha kam ai lam hte seng nna, lam madum lahkawng nga lam hpe anhte chye ya lu ai. Langai gaw hkrit ai ten rai nna, langai mi gaw yawn hkyen ai ten re ngu ai hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw shi a sape ni, la nnan ngu ai madu shi hte naw rau naw re ai ten ahkying hta gaw, lusha n kam ma timung e, Madu Yesu Hkristu hte hka wa ai aten ahkying hta e, lusha gam na ma ai, ngu na bai tsun htang ai lam mung rai nga mali ai re. Kaja wa nan sape ni Madu Yesu Hkristu wudang lam hkawm sa mat wa shaloi e, lusha gam akyu hpyi ai lam hpe e, anhte Kasa laika daw kaba 13, 3, daw kaba 14, 23, daw ji 20, daw kaba 27, daw kaji 9 ni hte anhte mu lu ai lam re. Ning rai nna, lusha gam ai lam gaw, Karai Kasang hte mahku mara ai, Karai Kasang kaw akyu hpyi htinglu htinglai sit shang ai lam re. Shing rai sit shang ai shaloi e, Hparishe ni a sape ni gaw, shanhte akyu hpyi nga lam, lusha gam nga lam hpe masha kaga ni chye hkra, ga shadawn, baw kaw e dap galwi la ai, bu hpun palawng alak mi sumli ai, myi man num hkying kau ai zawn re ai, masha n chye yang chye hkra galaw ai lam ni nga ai hpe mung e, Yesu lusha gam yang kaning rai ra ai ngu hpe, Mahte a kabu gara shiga laika, daw kaba 6, 18 hta matsun da ai lam hpe anhte mu lu ai. Shi a sape ni hpe matsun ai lam hta, nanhte lusha gam yang e, masha ni n mu n chye hku na, htaw shim ai shara kaw e gam nga mu. Dai shaloi gaw, shim ai shara, n dan n leng ai shara yawng hpe chye ai, Madu Karai Kasang na ya na, Madu a man e mahtang nanhte lusha gam nga, akyu hpyi nga lam dan leng na mahtang madung re ngu na tsun shadum ai lam hpe anhte mu lu ai re. Tsawra ai Nu wa hpunau ni, ya dai ni, shi ning nnan galai wa sai hte maren, anhte mung, anhte a asak hkrung lam ningnan hta sak hkrung sa wa na matu mara, makun nga ai aten mung rai na ga ai. Rai yang e, ning rai nna, ningnan byin lu na matu gaw, ningnan hte n htap htuk ai baw, ningnan byin na lam hpe dingbai dingna jaw ai baw, bai li bai la, rai shangun ai baw, salawat arawn alai akyang lai lai ni, bai nna shingdu de gang nhtang kayin ai baw myit sasat zawn re ni hpe e, anhte kabai kau, anhte gaw kabai kau, galai kau ra na zawn re hpe gaw anhte galai kau, rai yang she, ningnan ngu ai asak hkrung lam de anhte hkawm sa wa shaloi, gaja nan wa atsang awang, asan awan rai hkawm sa lu na lam hpe mung e, anhte dum nga mai ga ai re. Dai n rai yang gaw, Madu a ga shakawn shadawn hte maren, palawng dingsa hpe e, sumpan nnan hte kapa ai shaloi gaw, sumpan nnan e gang nna, palawng dingsa ji mat nna, lang mai hpun mai mat ai zawn, byin na lam shi re. Bai nna, tsabyi nnan hpe e, shanhpyi ndum nsa hta bang ai shaloi mung e, dai shanhpyi ndum nsa gaw tsabyi nnan a nsa hpe n hkam lu nna, kapaw mat na, ga mat na, shaloi gaw, tsabyi bang ai shanhpyi ndum mung sum na, dai kaw bang dat ai tsabyi ntsin mung yun mat na hpa akyu n rawng mat na hpe, dai hpe anhte, dai hte maren bung mat na hpe anhte myit dum ra nga ai re. Ya, Hparishe ni hpe e Yesu hpa rai na, ndai tsabyi ndum nnan, palawng dingsa hta sumpan nnan hte kapa ai lam hpe e, ga shadawn jaw a ta nga yang e, ya ndai Hparishe ni, Hparishe ni a sape ni gaw, Karai Kasang kaw akyu hpyi htinglu htinglai shang ai ngu ai hpe madung n dat ai zawn, shanhte akyu hpyi nga ai, chyoi pra ai amu galaw nga ngu hpe grau na shadan shadawng ai hku nna, masha a man e tsun lai wa sai hte maren, masha ni yawng e mu mada na hku, masha ni yawng a man e shakawng n dawng re hku na, akyu hpyi ai hta n-ga, myit masin hta mung, dai zawn re sat lawat myit masin ni chyat rawng nga ai majaw, Madu a mungga ngu ai nnan hte gara hku mung e, shanhte hkap la lu ai lam n nga ai. E, kaman, Madu a mungga gaw shanhte a matu kaman lila zawn tai ai lam hpe e, Madu Yesu Hkristu shadawn ai hta ndai ga shadawn hpe lang ai, ngu ai hpe anhte mu lu ga ai re. Numga mi hku anhte shaleng ga nga yang gaw, anhte a arung arai dingsa hpe anhte gram lajang lang ai shaloi e, n kaja mat ai lam hpe e, n kaja mat ai daw hpe galai kau ra hpe gaw, anhte galai kau. Gram jahtuk nna matut lang na hte hpe gaw, gram jahtuk nna matut lang rai yang gaw, dai arung arai hpe bai mai asung jashawn ai zawn, anhte a ningnan ngu ai asak hkrung lam hte hkawm sa wa shaloi mung, galai shai kau ra ai lam ni mahkra hpe galai shai kau ai rai yang she, anhte shawng lam hta gaja wa nan anhte myit makun ai hte maren byin lu na re, ngu ai lam rai nga ai re. Ya, ning rai na anhte galai shai na matu anhte shakut ai lam hta, dum ai lam mung anhte naw nga nga ga ai re. Masha gaw gawng kya ai. Bai nna yubak hkringhtawng shachyaw hkrat wa ni anhte re. Dai majaw, anhte gade wa mi galai shai mayu ga rai timung e, gawng kya ai anhte a hkumhkrang a jaw, gawng kya ai anhte a myit masin a majaw, n byin n tai lu ai lam ni law law nga ai hpe, nga chye ai hpe, anhte dum na re. Dai majaw, galai shai lu na matu gaw, Madu de hkrum ra ai. Madu Yesu Hkristu hte nan hkrum ra ai ngu hpe anhte dum ra nga ai. Madu hte hkrum nna chyu sha she galai shai lu ai ngu ai hpe mung, anhte Chyum laika hta Madu hte hkrum nna galai shai mat wa ai ni hpe anhte yu na kasi la ra nga ai. Law law nga hta na, anhte lam masum a lam anhte myit yu ai shaloi, Petru a asak hkrung lam. Petru gaw hpaji n chye ai, yu manga maya dam, dam nga wa, nga hkan sha ai masha re. Rai timung e, Madu Yesu Hkristu hte hkrum ai shaloi e, Madu grai kamhpa ai sape, hpang hkan kaja, Madu Yesu Hkristu sumsing sumsaw ap da hkrum ai wa, nang Petru ngu ai lungrawk ntsa e nye a hpung gaw da na, ngu nna tsun hkrum ai wa, nye a sagu ni hpe bau rem nga u, ngu nna ap da hkrum ai wa, tai wa ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Bai nna, Mahte shing rai Lewi, kang hta sha ai wa re, gumhpraw hta, ja gumhpraw hta baw bang na sai, sutgan hta baw bang na sai. Rai timung e, Madu Yesu Hkristu hte hkrum ai shaloi shi, galai shai mat nna, Madu a hpang hkan kaja, sape tai wa ai hpe anhte mu lu ai. Bai nna anhte yawng chye ai, Shawlu prat hta, manu mana jet ai Hparishe, n hkru ai Hparishe, Pawlu gaw Damasku lam e Madu Yesu Hkristu hte hkrum nna, galai shai mat ai hte, manu mana re ai sasana sara byin wa lam hpe anhte mu lu nga ai re. Dai majaw, anhte galai shai ai ngu ai lam hta e, dai ni anhte tinang a asak hkrung lam hpe bai nhtang myit yu ai shaloi e, galai shai kau nna, asak hkrung lam nan de anhte hkawm sa wa na matu mara, anhte maja ai hku nna, anhte asak hkrung hkawm sa ra nga ai re. Dai ni, sape ni a prat, kasa ni a prat zawn rai, Madu Yesu Hkristu hte man pa wa mi anhte n hkrum lu saga ai re rai timung e, wenyi hkru nna anhte Madu hte hkrum lu ai. Madu a mungga hku nna anhte wenyi hta atsam lu la mai nga ai. Anhte hkrai rai yang e, n byin n tai lu ai rai timung e, Madu a mungga hkam la nna, Madu hte rau rai yang e, anhte kaja wa nan galai shai lu ai ni anhte tai lu na re. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 15 daw kaji 1, 5 hta, masha gaw gawng kya lam hpe chye ya ai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw, nanhte ngai hta noi nga mu. Nanhte ngai hte hka jang, hpa mung n galaw lu na myit dai, ngu ai tsun da ai re. Madu Yesu Hkristu shi nan mung ai Kawa Karai Kasang hta noi nga lam hpe mung anhte mungga hta anhte mu lu ai. Dai hte maren anhte mung galai shai lu na matu mara, Madu hta anhte noi ra ai, Madu a mungga hta anhte machyu ra ai, Madu a mungga hpe hkam la nna, tawn kau ai hku n re ai sha, kaja nan tatut hkan nang hkan sa ai shaloi she, kaja nan anhte galai shai lu na re, ngu ai hpe anhte dum ra na ga ai law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte ningnan byin lu na matu, makun nga ai ten hta, Madu a mungga hta kamhpa manoi manat let, Madu hte rau shawng lam de anhte si sa wa ga. Dai rai yang e, Karai Kasang myit du myit dik ai sak hkrung lam ningnan hta anhte galai shai hku nna, sak hkrung hkawm sa wa lu na ga ai, ngu nna, n-gun jaw let, mungga hpe hpungdim nngai law. KBC online mungga madat hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa Karai Wa shaman ya u ga law. Akyu hpyi la saga. Anhte hpe e tsawra dik nna, mauhpa chyeju hte lam woi nga ai Hpan da Madu Karai Wa e, Madu a mying ningsang a htum galu kaba chyoi pra nga u ga law. Madu a chyeju singkaw npu hta e, anhte KBC hpung masha ni yawng ya ten du hkra, angwi apyaw ahkam maja rai nna, asak hkrung hkawm sa, shamu shamawt rai nna, Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan jahkung nga lu ai gaw, Madu a chyeju san san sha rai nga ai. Madu e, Karai Wa e, anhte myu wut bawng sha ni, htum mat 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 hkyen sai ni rai nga ga ai. Rai timung, sumsing kawa Karai Kasang gaw anhte hpe e matsan dum nna, anhte hpe e Karai Kasang a mungga ninghtoi jahtoi ya ai a majaw, dai Karai Kasang a mungga ninghtoi a marang e dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw, dai mungga hta rawt jat galu kaba wa nna, mungkan ntsa amyu langai mi hku nna grin nga lu na, Madu Karai Wa nang shaman ya ai majaw, Madu Karai Wa hpe chyeju dum nga ga ai. Madu a mying ningsang a htum nga u ga. Madu e, Karai Wa e, dai hte maren sha, anhte KBC hpung masha ji nban ni yawng mung, Karai Kasang a mungga ninghtoi hta e rawt jat galu kaba wa nna, mungkan chyam hkra, sasana magam amu galaw lu ai ni, Karai Kasang hpung shingkang hpe e mungkan shara shagu hte e htoi tu lu ai ni, anhte hpe e matut nna shabyin shatai hkap la nna shaman ya mi. Madu e, KBC hpung shawa ji nban yawng ni ngwipyaw nga mu ga, hkam ja nga mu ga. Mungkan na ana zingli rai nga ai ndai COVID-19 ngu ai ana kaw na mung yawng hkra lawt kawt nna, Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan jahkung lu ai KBC hpung masha ni she rai nga u ga law. Karai Kasang shaman ya mi. Madu e, Karai Wa e, dai hta sha n-ga nna, anhte KBC ginjaw kaw e, ginjaw rung kaw e, magam bungli gun hpoi nga ai ningbaw amu madu, hta hpaw awn ni yawng a ntsa hta rai timung, Karai Kasang mada mara nna, ngwipyaw hkam ja shaman chyeju jaw ya rit. Anhte a KBC hpung masha ni yawng hpe e, Karai Kasang nang ra ai hku nna, lam shagu hta hpung ring rawt jat galu kaba wa hkra, woi awn pawn ba ningshawng ningla tai lu ai KBC ginjaw magam gun ni she rai nga u ga. Karai Kasang shaman ya mi, chyeju jaw ya rit, mada mara ya mi, KBC ginjaw rung kaw magam bungli gun hpai nga ai na nshu nsha ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya nna, shanhte hte seng ai dum nta masha, jinghku jingyu yawng a ntsa hta mung, Karai Kasang mada mara, bausi makawp maga shaman chyeju jaw ya rit. Madu e, madu chyu sha anhte shingbi lunghkrung, madu chyu sha anhte a myit mada shara, madu chyu sha anhte a awng padang rai nga ai. Anhte a shawng lam mahkra, madu lata kaw ap nawng ai re. Madu matsan dum nna, anhte KBC hpung masha ni hpe hkap la shagrin shadan shaman chyeju jaw ya rit, ngu nna, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, hpa hti n mai sawn n ging ni hpe lata la nna, mauhpa chyeju awng madang lam de woi wa nna, chyoi pra ai amyu, hkinjawng amyu, hkawhkam hkawseng amyu, anhte hpe shatai la ai, dai hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta, kamsham noi manat let, kyu hpyi ap tawn da ga ai Hpan Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Kawa, Kasha, Chyoi pra ai Wenyi, masum rai timung, langai sha rai nga ai, anhte hpe myit mada shara n nga sai kaw na myit mada shara jaw ya ai, si du hkraw shingnip Satan a lata kaw na hkye la nna htani htana asak jaw ai, dai hkrung rawt Madu Yesu Hkristu kaw na hkye hkrang la ai chyeju akyu ara, Kawa Karai Kasang kaw na n htum n wai ai tsawra shawng a myit kaba hte, Chyoi pra ai Wenyi kaw na Karai Kasang a myit ra lam hta hkawm sa lu hkra, anhte hpe lam woi, matsun madun, bau maka ai, shaman chyeju jaw ya ai, myit hkrum manghkrum kahkyin gumdin awng dang shangun ai, shaman chyeju akyu ara nlang hte gaw, KBC hpung masha ji nban ni yawng a ntsa hta mung, KBC ginjaw hta magam bungli gun hpai nga ai na, magam gun ni yawng a ntsa hta mung, KBC ginjaw kaw shang lawm nga ai ginwang shagu a ntsa hta mung, dai chyeju nlang hte gaw, ya kaw na prat dingsa, tutnawng ai htani htana hpung shingkang, anga nga shangun ya mi ga law. Amen.